Breakup-da khamataiya paobing. War on Drugs awareness ranye akha achahon Viewland Baptist Church Ukhrulli rungmihaira. BJP National President JP Nadda-na aya Khongjom War Memorial Complex li yaovāhaira. Hornbill Festival mayon khavai Nagaland-na lungsanlāk eina ngarānda lei. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express News, Okcharphi A Chahongna pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Nisha ari araili khangasung War on Drugs awareness ranye akha achahon Viewland Baptist Church Ukhrulli rungmihaira. War on Drugs awareness ranye chi NPP Counseling Training Center, NPP CTC eina Social Welfare Department, Tangkhul Shanao Long, Union of Private Rehabilitation Center, Kangleipak, UPRECK, The Indigenous Foundation, TIF, kala Committee of Civil Societies Kangleipak, CCSK, hibing hina ngashikta rungkhamina. Awareness program chi AIDS Control Society, Ukhrul District Officer Dr. Yuntingla Pasu, Ukhrul wui SP Sojana, Social Welfare Department wui DSO O Matthew, UPRECK General Secretary Lakhi Kuran, kala CCSK President Jitendra Ningombam athumla vāzanga. State hili ari arai nishana mirin sāzida khalei maramli Jitendra Ningombamna matuimida Ukhrul District li HIV AIDS wui problem khalei maramlila hāngsanga. India li ari arai shichin khangui hi insurgency wui rot khamarat khalei apamli shokmeiya kaji hi hāngda, rākhara atam kala yaron ngalā ari arai shichin khanguiwui eina kankhui khavai ot sāki kaji darkar sālāka kala CCSK nala kashap chi ngachonmira jiya. Ukhrulli Rehabilitation Center akha semmira kaji hi UPRECK General Secretary Lakhi Kuranna hānga. Official record li yangakha Ukhrulli Rehabilitation Centers shini leida lei, kha kachangli yangakha akhala matheimana da Lakhi Kuranna hānga. BJP National President JP Nadda-na aya Khongjom War Memorial Complex li yaovāda Khongjom Raiwui martyrs bingli khayākashi phongshok haira. Tribute vākhami chili BJP Manipur wui President A Sharda Devi eina Chief Minister N Biren la vāzanga. Khongjom ground li yarui kazip ranye khuikakāli JP Nadda-na matuida Manipur li khangachei tarākha rākahai maramli hānga. BJP wui azingli yaruili welfare scheme khuirākhami mang maningla atam akhali miyur ngatateidawui alungli mashitsang khangarok leikasāla shimān mamānhaira kaji hi hāngda BJP na kathān sorkarli katomilu kaji hi Nadda-na hāngsanga. Power Minister TH Biswajit, BJP MLA bing, intending candidate bing, BJP office bearer bingla Khongjom War Memorial Complex li tribute vāmiya. Hornbill Festival mayon khavai Nagaland na lungsanlāk eina ngarānda lei. Local wui lan sinrin mathāsang khangasaka tharāthang mayonki kaji program hi Naga Heritage Village Kisama, State Capital wui eina kilometer 12 katā apam chili singkaki kajina. Phaolāk kahaiya Hornbill Festival hi Nagaland Government na December 1 wui eina haophokta mayon khavai ngarānping haira. Nitrei hi textile, agriculture sector li zangda khaleiya ot kasānao kala entrepreneur bingli khangachon samphangra da KOV Yepthomi, BJP MLA na phongshok haira. Hornbill Festival hi Nagawui shanglāk kahaiya ngashan, rishak shirei kala shiyan chikan hikathā showcase sākhavaina kala tribe saikora rāngarumlaga zatkhana traditions chi celebrate sāki kajina. Kum akhali akhashida khamayonna nitrei hili state wui alungli khalei tribe 17 hi platform akhali ngarumda ngashan hi okathui miyur kateilila promote sākhavaina da hānghaira. Land of Festivals da kaho Nagaland hi kachichā tribe wui tradition, tuimatui kala ngashan leingaroksera kala Nagawui ngakhaikhang kahaiya identity kala legacy hi chithei khavai shongfa akhana da Tourism Advisor na phongshok haira. Hornbill Festival hina zatrā kahai zingkum 21 Nagaland wui shānglāk kahaiya ngashan hi showcase sārā kahaina kala state hiwui tourism la promote sāmihaira da hānghaira. 2016 wui Hornbill Festival li tourist 1.12 lakh lāngda rāzanga kala 2019 li 2.82 lakhs lāngda rāzanga. 2018 festival hili lupā crore 7 invest kasā hina revenue crore 45 generate sāya da hānghaira. 9th International Tourism Mart, ITM hi Kisamali khare sāda Saturday na mayonphokra da hānghaira. All Manipur Tammi Chingmi Apunba Nupi Lup Longnao hiwui lingkakā zingkum 38wui zimiksho aja Uripok Yampem Leikai Community Hall li mayonhaira. Kazip haokaphok chili thaomei shārda kala awonrui chikatlaga mawon sādui kahaiya shanao kathum, Soibam Momon Leima, Phurai Latpam Ningol kala Hidang Mayum Ongbi Sanahanbi hibingli phaningung haira. Athumna Longnao hiwui matailāk kahai ot mangāli kala state wui kasaka otshotli ngachon kahai mi sera. Kazip chili Tammi Chingmiwui President Yampem Momon Leima, President in charge AMKIL Lourembam Nganbi kala All Manipur Women Social Reformation and Development Samaj President Thokchom Ramani na rāngarummiya. Kazip chili Yampem Momon Leima na hānga, Longnao hi 26 November 1991 li yur jat katonga khangaruma ava ngarābingna lingkakāna kala chiwui eina thuilaga Longnao hina matailāk kahai ot mangā state hili sārāda khaleina da hānga. Ana hāngluiya, mi tarākha COVID-19 kazāt eina mawon sādui haira, kha mibing hi aga khalei hi malai kahai thāda election campaign li kazat hi kalāshilāk kahaina da phongshok haira. North East Region wui vang rungkhami kachiko International Tourism Mart aya ngazin Kohima li haophok haira. International Tourism Mart wui haokaphok rānei chili Nagaland wui Chief Minister Neiphiu Rio na maso sāda vāzanga. Nagaland Kohima li sāda khalei Tourism Mart chi akhama kupsangki kajina. Arui sāda khalei rānei chi North Eastern Region Tourism and Culture Ministers Conference pi kachāng Assam li sākahai chiwui akaya kasāda sārā khamaronna. International Tourism Mart hi North East apamli tourism kathāda mathāsang ngasakshi, mangā kathāda vāra kaji maramli ngasanrum khavai kasāna. Shirui Lily Cup Tournament li aya TRO FC eina Yarkhok United FC ngareoda TRO FC na yuihaowa. I-League team TRO FC eina Yarkhok United FC khaninishi mathālāk eina ngareo haira. Goal avava zangda ngathuthang haoda tie breaker sālaga TRO FC na langkai akha eina yuihaowa. Aja mathang sāthuda Shirui Lily Tournament wui match maleimana. Akhama pung 1li Shillong Lajong FC eina United Brothers FC ngareokida leiya. Shirui Lily Tournament wui match kachida ishi TTE na live coverage sāmida leiya. Mavākhararbingna ishiwui channel chili yangkhuipaira. Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act, MGNREGA scheme wui vang Finance Ministry na lupā crore 10,000 allocate sāmihaira. Ministry of Rural Development na kahāng athishurda, rida MGNREGA wui vang budget rethai kasā chi mangachangthuda Finance Ministry na sangnar khami kasāna kala rākhara atamli darkar kasā athishurda fund chungmei sangmi lapai da hānga. Aja kachāng tarik 5 thangla fund sangmihai kasāna kha scheme chiwui financial statement tarik 25 thang khayangli lupā 9,888 crore negative net balance eina leisāhaoda sangmilui kahaina jiya. MGNREGA workers bingwui ngalangman lupā 1,170 crore kāda pending eina leifuiya jiya. Fund khavāt hina ot sākhavai demand masāmirar kala ot kasānaobingli miran mamila kharā hi act chi violate kasāna da economist 70 kadana achahon thang Prime Minister li kapivāda fund khavāt sangmi khavai povā kahaina. MGNREGA scheme hiva yaruiwui demand athishurda kazat scheme na kaja fund khamila demand athishurda zatki kajina kaji hi Ministry of Rural Development nala hāngpapama. Rākhara election li Veikhang Hangva Wungnao Longna former ADC member Mark Luithing Phungtharli katomra kaji phongshok haira. Mark Luithing na reikasang hakkasang khuirā khavai kala grassroot level khangkhui khavai kasāli ningkasang hi ningkakashak khikha maleila appreciate sāngayiya da Veikhang Hangva Wungnao Longna phongshoka. Rākhara General Assembly election hiwui vang 44 Ukhrul AC wui BJP intending candidate Mark Luithing hina efficient sāmeikap kaji candidate na kaji hi hāngda, Veikhangwui khaung hangana Luithingli ningyāng tongda katomlākra kaji hi phongshok haira. Wortamwui pheikar mathāmei khavai yangkasang otsin sāda achahon thang Khukho Katamnao Longna Phungyar Higher Secondary School li visit sāhaira. Khukho Katamnao Longwui President SR Mungreingam Awungshina thānda executive bing vāda worshim chiwui ojā kala katamnaobingwui maramli ngasan ngarumhaira. Phungyar Higher Secondary School chi mathālāk eina zatda lei kha aruila ojā mapeila leida lei jiya. Kala china katamnaoli sāzada khalei maramli ngasanhaira. Ithumwui apam kala khanuithot semkhui khavai wortam hina angayungna kaji hāngda worshim chili vātda khalei ojā maramli yangsangmi khavai kala leida khalei ojābingna mathāda atam chāda katamnaobingli awor chishut khami maramli katommi khavai Khukho Katamnao Longna concerned authority li ngakaoda lei. BJP intending candidate Ngachonmi Ramshang kala awui team na Kamjong Range li leida khalei khaungabingli yaovāda party wui kharin kala ana yaruili sheba sākhangaiwui chānpao vaomalan khavaiwui shongfa shongza chili Chatri Khullen, Chatri Khunou, Moukok kala Maku khali vāzangda yarui eina ngasan khangarumwui kazip mapung phālāk eina khuikā haira. Ngachonmi Ramshangna leida khalei kala shokrada khalei youths bingli kakazum tui hāngsangmida hānga. Ava avāna nganaokada arui yaron ngalā kaphā haira kha arui eina tangda ava avāli depend sālaga okthuiching fushila, okathui reikasang khangachei kachungkha khuirā kahai hiwui alungli ithumwui ningphanin mangacheila kharewui athishurda shurvā fushila kaji hi khangahān sāya. Iwui khayākashi khuida nathumwui leikashi milu kaji hi Ramshangna hāngsanga. Ngalang kazār kachungkha leilala kazip chili ramnao kachungkhana rāzangmida katommi kahaiwui vang Ramshangna ningkashi khayākashi phongshoka. Ishi area hili reikasang kala khangachei makhuirā rarla leida khalei hi thuikahai atamli ithumwui khanmet chi mashun eina makhamiwui vang einana da kazip chili Eliezer AS na hānga. Minganinpawui future decide sāki kajiwui pangshap ithumwuili leiya kaji hi hāngda, rārāda khalei election hiliva ruichumnaobingwui kachot kachāng khavāt theimiki kaji kala service mishapki kaji right candidate pa chili ithumna mashun eina kapangkasa, ithumwui mashun, ithumwui khanmet kalikha eina tangda lan kala pangshapli compromise masāhaisa da hāngsanga. Sorkarwui Ranyei Go to Village 2.0 aya Bishnupur District li haophok haira. Chili BJP National President JP Nadda la vāzangda Manipurwui BJP sorkarli masotmilui haira. N Birenna kathān state sorkarna yaruiwui vang kaphā scheme khamong pheili khuirāmida lei, kha kharewui sorkarva bandh kala blockade khuirāmiya kaji Naddana hāngsanga. Bishnupur District li sāda khalei Go to Village 2.0 Ranyei chi aja kupsangki kajina. Chili bank bing zangda sorkarwui department ngatateidawui stalls 68 kada shomida lei jiya. State sorkarna khuirākhami Go to Village Ranyei hi sorkarwui scheme ayāva khaleiwui maramli ichamcham mibingna mathāda makathei kala sorkar office li mavākharar leihaoda yaruiwui pamli khuirākhami hi appreciate sāngayiya da Naddana hāngsanga. Go to Village campaign azingli mi 37,000 kada mingchan sāda scheme ngatateidawui kaphā samphang haira jiya. Short break wui thili nganāluishitsa. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, opposite Unique Kids Preschool, Hamleikhong, Ukhrul. Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa, Bangalore Branch. Salon hili hair coloring, facial, hair spa, hair dressing, manicure, pedicure, bridal makeup, hair straightening, wax epilation, head massage, foot massage, full body massage, male and female separate sāmiya. Ukhrulli professional sālāk kahai well-trained staff recruit sālaga run sāda khalei Unisex Beauty Salon and Spa na. Aruihon Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li heavy Christmas offer leida lei. Rālu, rāmiserlu, Sheer Genius Unisex Beauty Salon and Spa li. For booking information, please call 9383274303 or visit us. Nagaland li Kohima Smart City Scheme wui azingli Tandet Art Village wui art project akha singkada lei. Rākhara Hornbill Festival wui ngarān ngayei sāda Tandet Art Village haokaphoka professional artist Sorei Keishingna relief sculpture akha semmida khaleina. Ana semda khalei chi mural art work feet 136 kasāng kala feet 10 kachuili Naga ngashan kachitheiya miman kala amu shansanglaga semda khaleina. Kala wall painting project la Kohima PWD Junction pamli Tandet Village Art Village na singkada leiya. Manipur Police wui eina suspend sākahai constable akha drug leikasāli zangda tukhuihaira. Constable sākasā Mot Kashim Ali kaho chi zingkum 42 kakahai mina kala a hi interstate drug cartel wui khamataiya mina jiya. Mipā chi Bishnupur District Reserve Lines li Manipur Police wui constable driver sākasāna, kha mi yumkathat maramwui vang suspend sākahaina da police na hānga. Manipur wui eina Assam, West Bengal, Uttar Pradesh, Delhi NCR, India wui apam ngatateidali heroin phungvu phungvā khami hi tukhuikahaiya Mot Kashim Ali na yangsang kasāna jiya. Tripura wui Khowai District li Pradip Debroy kaho zingkum 22 wui mi akhana mi tharuk kadali sāthatkahaiwui vang mipā chili police na tukhuihaira. Otshot hi achāhonthang ngazin kashokna. Mipā china awui pareiva, naongalāva khani kala ama zangdali sāthatkahaina jiya. Otshot chili police official akhala mirin shimānhaira. Police na kahāng athishurda mipā chi mistri ot sāda langkaphaiya mina kala a hi ningkazatla kazāya jiya. Mipā china khiwuivang awui shimkhur zangdali attack kasākhala matheimana. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akha samphanga. COVID second wave kharā hili ayawui akha chi zangda Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphangkahai hi 1885 kashungkahaina. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing chiko leida lei da DSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. War on Drugs Awareness ranye akha achāhon Viewland Baptist Church Ukhrul li rungmihaira. BJP National President JP Nadda na aya Khongjom War Memorial Complex li yaovāhaira. Hornbill Festival mayonkhavai Nagaland na lungsanlāk eina ngarānda lei. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayā zimiksho ngasāserranu.